Partiit Siumumi aqagu pissanganartumik siulittaasussaq siunnersuaqartussanngorpoq. Siulittaasussatut sassartut maannamut pingasuupput. Misilittagartoortaalli Lars Emil Johansen immikkoortortaqarfinni arlalinniit kaammattorneqaraluarluni sassassanerluni aalajangernini aqagu aatsaat saqqummiunniarpaa. Siulittaasunngortussap oqariartuutissani taakkua ima timitalersinnaasariaqarpaa aamma suleqatigisinnaassuseq taanna piginnaaneqarfigisariaqarpaa Siumut iluani, partiit akornanni aamma Inatsisartut iluani. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Maannakkut Nuunu Isbosethsen soorlu attaveqarfigipput. Nuunu, piffissaq kingulleq arlaannik tiimi kingullerni susoqarpa? Tassa oqaatigisinnaavara ualilluinnartoq nalunaaqutaq sisamanut Lars Emil Johansenip oqaatigivaa aqagu Siumut siulittaasussaat sassassanerluni aatsaat oqaatigiumaarlugu. Tassa nalunarpoq suli Lars Emil Johansen Siumut siulittaasussaatut sassassanersoq, taanna pissanganartorujussuarmik inissisimassooq. Kisianni tassa imaappoq siulittaasussatut qinerneqartussaq pingaarutilimmi inisseriaannaavoq. Tassa ilumoorpoq, pingaarutilerujussuarmik inisseriaannaavoq. Tassa Inatsisartuni qinersissuugut novembarip 28-ani. Uanilu aqagu Siumumi siulittaasunngortussaq Siumut naalakkersuisuutitaqalissagaluarpat nunatta aqutsisuat ingerlalersinnaavoq. Tassa naalakkersuisut siulittaasuat ingerlalersinnaavoq. Taamaammat aqagu Siumut siulittaasussaatut qinersinissaq nunattunnut pingaaruteqartorujussuusussaavoq aamma. Taava massakkut ilanngutassiaq una takulaariarlartigit ullumi politikkikkut immikkut ilisimasalik apersorparput, takulaariartigit. Nunatsinni partii annersaasoq aqagu nutaamik siulittaasortaartussaavoq. Siulittaasussarlu aqutsisinnaassuseqarluartariaqartoq politikkikkut immikkut ilisimasallip oqaatigaa. Tassa siulittaasunngortussap oqariartuutissani taakkua ima timitalersinnaasariaqarpaa aamma suleqatigisinnaassuseq taanna piginnaaneqarfigisariaqarpaa Siumut iluani, partiit akornanni aamma Inatsisartut iluani. Qinersinermi kingullermi Partii Siumut 12.910-nik qinerneqarpoq. Qinersisillu annaaneqassanngippata Siumumi siulittaasunngortussaq suliassaqaqaaq. Pissuseq kingullerni takoreerparput qanoq akerliuneq annertutigisoq. Taavalu Siumumut pingaaruteqassooq imaattoq qineqqusaarneraat taakkuninnga utertitsiniaanissaq, taamaattumik uppernarsissulimmik imaattoq oqariartuuteqarnissaq aamma timitalersinnaassuseqarnissaq tassa taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Aleqa Hammond unammillerteqarani Siumumi maajimi siulittaasunngoqqikkaluarpoq. Aqaguli siulittaasunngorniunnissamut maannamut inuit pingasut sassareerput. Tassami taanna imaattoq takuinnarneqarsinnaavoq siulittaasuat tunuarpoq. Taava tassani pisariaqarpoq imaattoq arlallit sassarnissaannut aamma Siumup iluani pisariaqarami imaattoq oqaloqatigiinnissaq nutarterinissamut oqaloqatigiinnissaq politikkinik titartaanissamut. Siulittaasussamik taasinissap tungaanut partiimi siulittaasussatut sassartoqarsinnaavoq. Taamaammat Lars Emil Johansenip sassariataarsinnaanissaa ilimanaateqarsinnaavoq. Lars Emil Johansenilli kinguaariit nikinnissaanut ajoqutaaratarsinnaasoq Steen Lundip oqaatigaa. Qinersisartut inuusunnerusut, uani inuusunnerusuni nutaanik takorluugalinnik, uani takorluukanik siunissami isigisunik. Tassa taakkua ima qinersisartut inuusunnerumaat taamaattunik piumasaqarput aamma anguniagaqarusuttunik allamik alloriaqqinnissamut. Uani alloriaqqinnissamut eqqarsaatigivara maannakkut atuuttut patajaatsumik ikorfartuiffiit taakku immersorneqarnissaat tassa taanna maannakkut pisariaqartinneqartutut isigineqarpoq. Tassa Lars Emil Johansen qinerneqassappat inuusuttut qinersisartut annaaneqarsinnaapput. Tassa taamatut isikkoqariaannaavoq, soorunalimi taanna imaattoq erseqqissorsuarmik akineqarsinnaanngilaq nalunaqaaq. Tassami oqaatigineqarpoq Lars Emil Johansen, soorlu aatsaat oqaatigereeriga. Lars Emil Johansen aqagu ilumut sassassanersoq suli nalunaarpoq. Kisianni Qanoruuminngaanniit immikkoortortaqarfinnut sianeqattaarnitsinni paasinarpoq Kim Kielsen taavalu Lars Emil Johansen Siumut siuttussaatut piukkunneqarnerpaasut. Massakkut nikerfaqatigivakka Ditlev Christoffersen Timotheus Petersenilu. Ditlev, Aasianninngaanneerputit tassa Siumumi. Kina ilissi siulittaasussatut piukkuppisi? Tassa uagut Aasianninngaanniit siunnersuutigisimagaluarput Siumup nuna tamakkerlugu ataatsimeersuarnissaanut Lars Emil Johansen qinigassanngortissasoq. Ilissimi Kullorsuarninngaanniit kina siulittaasussatut piukkuppisi? Uanga Kullorsuarmi Siumup immikkoortortaqarfiani siulersuisut oqaloqatigereerlugit Kim Kielsenip siulittaasussatut inersiugusupparput Siumup Kullorsuarminngaanniit. Tassa Aasianninngaanniit ilissi Lars Emil Johansen qinerniarparsi. Qineqqusaasanngippammi? Tassa allanik aamma qinigaassaqarpoq. Taakkua piukkunnartunik aamma qinigaassaqarpoq Siumup iluani. Kim Kielsen aqagu qinigaassanngikkaluarpat qanoq misigisimassavit? Soorunami Siumup iluani tamatta suleqatigiinnittarput taanna avissaartuinnarmik kinguneqartinnanga ataatsimut nukimut atorlugu suleriaqqitsigut Kim qinigaassanngikkaluarpat. Illimmi Lars Emil Johansen qinigaassanngikkaluarpat? Tassa taamattorluinnaq aamma uagut isumaqarpugut. Nuannaartut aqagu qinerseqataassuugut. Oqaatigineqarpoq Lars Emil Johansenigooq inuusuttunik qimarratsitsisinnaavoq. Taanna ilumoorpa? Ilimaginngilara taamannera, ukiorpassuarni naalakkersuinermi suliaqarami ilisimarilluinnarpaa aamma nunami aqutsisuunissaq. Kim Kielsen, sooruna ilissi piukkuppisi? Tassa soorunami pikkutsinnitsinnut tunngavigivarput nalunnginnatsigit Siumumi aamma ataatsimoortitsilluarsinnaasoq aammali nukiit nammineq kisimi imminut toqartinnagit immikkoortortaqarfinnut tamanut atorsinnaanera nukittoqarluarnera takusinnaalluaratsigit. Aap, tassa maani Katuaminngaanniit oqaatigisinnaavara aajuku inuit marluk nikerfaqatik, aappaa oqarpoq Kim Kielsen, aappaa oqarluni Lars Emil Johansen. Aqagu inernissaa pissanganarpoq maanngaanniit Katuamilu, tassa maanngaanniit aqagu nalunaaqutaq qulingiluanut Siumut ataatsimeersuarnera aallartissooq. Anton Frederiksen, kattusseqatigiit partiiata matuneqarneranik qanittukkut nalunaaruteqartoq qineqqusaartussanngornini nalunaarutigaa. Tamatumuuna partii alla sinnerlugu sassartussanngorami. Partiiusimasumimi siulittaasuusimasoq maanna Partii Naleraq tunuliaqutaralugu qineqqusaartussanngorpoq. Malugisimavara Partii Naleqqap politikkikkut siunertai anguniagaalu uanga politikkikkut eqqarsartaasinnut qaninnerusut. Anton Frederiksen taama oqarpoq. I'm born in Ilulissat, 1953. Kalaallit pilluarlutik inuusut, karsi imaassaartoq, naak. Politikerip allap nalunnginneqareersup partiimut allamut nuussimalluni aamma qineqqusaartussanngornini nalunaarutigaa. Katuulli nuukkami silarsuarmi naamik. Atassut tunuliaqutaralugu Inatsisartunut ukiorpassuarni ilaasortaasarsimasoq Gudmand Rasmussen Partii Inuit sinnerlugit qineqqusaartussanngornini ullaaq manna nalunaarutigaa. Pimoorullugit ukua tamakkua eqqartugassat. Pimoorullugit. Qanormiuna iliornikkut, taakkua. Nunarsuarmi pisisartut amerliartuinnartut nioqqutissat piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarneqarsimasut piumanerusalerpaat. Massakkumulli kalaallit raajartaat MSC-mik ilisarnaasersorneqarsimapput. Aalisakkalli allat akuerisaanissaat MSC-meersup pisariaqarsoraa. So we take it on this and we walk. Aalisakkat qaleruallillu piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarneqarsimasut pisisartut amerliartuinnartut piumanerusalerpaat. So we have here some more. Unalu ilisarnaat tungujortoq pisisartunit isiginiarneqartarpoq. That means that the fish Una ilisarnaat takussutissiivoq uani aalisagaq nioqutaasoq piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarneqarsimasoq. Taamaalilluni pisisartoq imaluunniit pisiniarfiup qulakkeersinnaavaa aalisakkat tuniniarneqartut nungusaataanngitsumik aalisarneqarsimasut. Nunatsinni aalisakkat qaleruallillu aalisarneqartut piujuaannartitsineq tunngavigalugu aalisarneqarsimasutut uppernarsaammik MSC-mik ilisarnaateqartannginneri pissutigalugit pisiariumaneqarnerat killeqarsinnaasartoq Sulisitsisunit qularineqanngilaq. Det betyder ganske enkelt, at Pisisartut amerlasuut kalaallit nioqqutissaataat avaqquttarpaat Marine Stewardship Councilimiit, tassa MSC-miit, akuerisaasumik allagartaqanngikkaangata. Nunarsuarmilu pisisartut tamatumunnga pingaartitsisut Kalaallit Nunaanniit nioqqutissanik pisiumanngippata suliffeqarfinnut avammut niuerniartunut tamanna akisunaarneqassaaq. I mean, I would like to hope that, Neriuutigaara aalisakkat assigiinngitsut amerlanerusut akuerisaasumik ilisarnaasersorneqartalissasut. Soorlu Nipisat Suaasa MSC-mik ilisarnaasersorneqartalernissaat maanna sulissutigineqaleruttorpoq. Siunissamilu qalerallit ilisarnaasersorneqartalernissaat neriuutigineqarpoq. Greenland halibut, it's sold widely to Asia, but it's also sold to North Europe. Kalaallit Nunaanniit qalerallit kangianut tuniniarneqartarput kisianni aamma Europap avannarpasissuanut. Tamaanilu nioqqutissat MSC-mik ilisarnaasersorneqarsimasut piumaneqarnerusarput. Taamaammat Kalaallit Nunaanni qalerallit MSC-miit misissorneqalerpata taamalu akuerisaasumik ilisarnaasersorneqalerpata tamanna ilaatigut tusagassiuutitigut nittarsaanneqarluarneq anguneqarsinnaassasoq. Kalaallit Nunaanni raajartat MSC-mik siorna ilisarnaasersorneqarput. Angutit ukua marluk politikkikkut nuimmasutut inissisimasut Kommune Kujallermi borgmester Jørgen Wæver Johansen Atassummilu siulittaasuusimasoq Gerhard Petersen politiilersuunneqariaannaapput. Sermitsiaq ullumikkut saqqummersoq taamak allappoq. Naak suliaq politimesterarfimmiit aatsaat aalajangiiffigineqaqqaartussaagaluartoq. Akiliisinnaajunnaarnermi nakkutilliisoq eqqartuussisuseerisoq Jens Paulsen issuaavigineqarluni oqarpoq immiorfiusimasup 2012-imut nalunaarusiaata atuaqqissaarnerani paasissutissanik politiit misissuinerannut soqutiginaateqarsinnaasumik nassaarsimanerarluni. Sutigullu unioqqutitsisoqarsimasinnaanersoq suli oqaatigiumaneqanngilaq. Immiorfeeqqami Nanoq Bærumi imigassap akitsuutaanik Namminersorlutik Oqartussanut nalunaarusiortoqartarsimannginnera Nunatta Erngalik nunanut allanut niuernermi royaltymik akiliisoqartarsimannginnera toqqortaatinillu nalunaarusiortoqartarsimannginnera pissutaasinnaasut ilagigaat Sermitsiaq allappoq. Naak naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut nunatsinni meeqqat atuarfiini qanoq amerlatiginersut ilisimaneqanngikkaluartoq misissuisoqartussanngorpoq. Naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsut pillugit Nuummi oktoberip 14-ianni 15-iannilu isumasioqatigiittoqaqqammerpoq. Isumasioqatigiinnermi aalajangiunneqartut ilagaat naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut atuartitsissutinik misilitsitsissutinillu pilersitsinissamut pilersaarusiortoqassasoq. Naqinnernillu ilisarinnissinnaanngitsut pillugit misissuinerit aallartinneqassasut isumasioqatigiit 40-usut siunniuppaat. Taamaattumik suliat siulliit ukuupput ilisimasanik katersineq, isumassarsiorneq, atortorsiorniarutta suut tunuliaqutarissavagut, misiligutiliorniarutta suut tunuliaqutarissavagut. Taamaammat ilisarnaataasinnaasunik naqinnernik ilisarinnissinnaanngitsunut peqalernissarput anguniarsarivarput. Timersornermut saaginnariarta. Nunatsinni taekwondorluni Maniitsumi pissartanngorniuttoqarpoq. Timersortartullu ukiuni kingullerni ikiliartornerat immikkut maluginiagassaasoq Timersoqatigiiffiit Kattuffianniit oqaatigineqarpoq. Kalaallit Nunaanni Taekwondortut Kattuffianninngaanniit uanga aamma qujassutaarusuppara. Ulluni kingullerni Maniitsup timersortarfiani nunatsinni taekwondorluni pissartanngorniunnerit ingerlanneqarput. Sinerissami peqatigiiffiit Kattuffik Timersoqatigiiffiit Kattuffiannit peqataaffigineqartumik. Taakkuali unammersuarnerup saniatigut aamma unammilligassaqarput. Timersoqatigiit Kattuffianninngaanniit pingaartittorujussuuarput inuit sunngiffitsik sammillugu sunngiffimminnik ingerlatsisuusut. Meeqqat timersortartut ikiliartorput. Tamanna timersoqatigiiffiit arlallit oqaatigisarpaat. Assigiinngitsunillu tamanna peqquteqassangatinneqarpoq. Uggornartumik taanna aamma uagut misigivarput, ikiliartorneq, immaqa unammilligassagut amerlanermik, iPadsit, computerit allallu, taakkua aamma unammillertigileqqaatsigit timersorneq. iPad, mobilit, spillit. Kisianni inuup peqqunnerulernissaa, aamma peqqissuunissaa siunnerfigissagutsigu, taava suli qaamarsaaneq, aammalu kajumissaarineq, taakkua sakkugisussaassagut. Timersortartulli ikiliartornerat akiorniarlugu qanoq iliuuseqarneq suleqatigiissutiginiarlugu ingerlanneqarpoq. Pingaartittuaannarparput meerartagut aamma isumagineqarnissaat taavalu aamma illoqarfimminni soorlu maligassiuillutik peqataasalernissaat taekwondomillu aallussineq soorunami annertusinissaa kattuffimminngaanniit soqutigiuaannarparput. Suliniuteqarluta aallartisaqippugut, amerlatsisarnissatsinnik timersorneq peqqinnartuummat aamma amerlasuunik ilaasortaqarusukkatta. Suumita suliniutit aallartisarpisi? Soorlu assersuutigiinnarlugu ullumikkut unammiuaartitsinerit tamaani ingerlapput. Taava kissaatigivarput aamma naatsorsuutigalugu unammereernerup kingorna taekwondomi takunnittoqareersimaguni, aamma kajumittoqarluni aallartittoqassasoq. Kattuffimminngaanniit uagut kaammattuutigiualertussaavarput, peqatigiiffiit aamma anguniagassatsinnut ukiut 2015-imi aammalu ukiuni aggersuni anguniagassatsinnut massakkut ilaalernikuuvoq, pingaartumik meeqqat 0 til 14 taakkua amerlisarnissaat aammalu sinneri aamma taakkua amerlisarnissaat. Nunatsinni taekwondorluni pissartanngorniunneq unnuk manna tallimanngornermi naggataarneqassaaq. Naak juullernissaanut suli ullut 99-iugaluartut juullerpalaartumut saaginnariarta. Kalaallit Nunaannut juullimut inuulluaqqusisarneq 1932-miilli Danmarks Radiomiit aallakaatinneqartartoq nunatsinniit ukioq manna pernaammik aallakaatinneqartussanngorpoq. Juullimi pilluaqqusinissatsinnut aallakaatitassiaq nuannarineqarluarpoq. Juullimut inuulluaqqusineq Danmarkimiit aallakaatinneqartoq sungiusimavarput. Julehilsen til Grønland. Ukioq mannali nunatsinni Danmarkimut inuulluaqqusinertut DR-imit aallakaatitassiariniarneqarpoq. Pissanganassaaq soorlu maanngaanniit Qallunaat Nunaannut killormoortuanik inuulluaqqusissoqassappat. Kalaallit Nunaanni Danmarkimut juullimut inuulluaqqusisoqarnissaa DR-imit qangali pilerigineqartarpoq maannalu piviusunngortinneqartussanngorluni. Et år sender vi julehilsner fra Grønland og til alle grønlændere i Danmark og til alle, der har en relation til Grønland i Danmark. Kalaallinut Danmarkimiittunut, Danmarkimilu Kalaallit Nunaannut attuumassuteqartunut juullimut inuulluaqqusineq Kalaallit Nunaannit ukioq manna aallakaatinneqassaaq. Soorunami tassami iluarpasippoq. Apeqqutaaginnarpoq Qallunaat Nunaanniittut kalaaleqatigut taakku apeqqutaaginnarpoq qanoq igineraat. Soorunami iluaqaaq uagut. Nuummi nipilersornermik ilinniarfimmiut adventimi tusarnaartitsinissaat iluatsillugu Danmarkimut juullimut inuulluaqqusineq Katuami novembarip 30-ani immiunneqassaaq. Forskellen vil være, at vi kommer mere rundt i Grønland. Inuulluaqqusinerit amerlanerussapput Nuummit, Sisimiunit, avannaaniillu kalaallit pillugit ilanngutassiaat assigiinngitsut aamma amerlanerussapput. Taamaammat Kalaallit Nunaanniit aallakaatitsinissatsinni Danmarkimut sanilliullugu allaanerussaaq. Torraqaaq, aamma alutornarpoq, pissanganaqaaq qanoq innissaa. Aamma nuannertaqigami Qallunaat Nunaanninngaanniit aallakaatitsisut inuulluaqqusisut. Aamma nuannissaqaaq taamannak maanngaanniit Kalaallit Nunaanninngaanniit inuulluaqqusippata. Taamaalilluni Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut juullimut inuulluaqqusinissaq DR-imit decembarip 21-ani nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqartussanngorpoq. KNR-imilu decembarip 26-ani aallakaatinneqaqqissalluni. Juullimut inuulluaqqusineq ukioq ataaseq allortarlugu Kalaallit Nunaanniit aallakaatinneqartarnissaa DR-imiit eqqarsaatigineqarpoq. Uagut taamaakkutsigisumik aallakaatitsinnik ajorpugut, tulliani ataasinngorpat aallakaatitseqqissaagut. Sapaatip akunnerata naanerani silap qanoq innissaanik ilimasaarut Kassaaluk Kristiansenip tassuugu saqqummiutissavaa. Sapaatip akunnera naalluakuttoorniarisiuk, unnussiorluarisilu.